Isizukulwana sikaMsika Mhlanga akwande isitshaba sekhethu sijaba esivele ephasini likaRhoboyini embicani lami ibizo ngingithulani ngingwakwa Mahlangu ingadla kaMsika Mhlanga ngimntwana kwabongwe kaMagobholi bathukwa ngumnyama madoda bovuze wamnyama nenxusalo yise sonyama ihlwa umhluzi ingakaloyi ngiyikungu ngiyifasa impenzima ngiyintanga kaMabhoko angikhambi ngedwa ke namhlanje ngikhamba nomntazana kwaMasinda khula kokhatshiwe indlovukazi yabhodla kwelika Mthaniya kwaZulu uZulu kaMalandela ngokulandela inkomo zamadoda kwahlengezela indaba zenyokeni kwaNongoma. Kunjalo wakwethu ngiphakamisa ihlanza ngilotshisa nonke lamlika amabizo sabele ngingu-AK Audrey Kozwana ngokuzwana inkosazane yathu ngiyasitshaba samaNdebele yabuya nonongorwana nasikhosana udluma ungasayokuphalalelwa kuyakuphalelwa ngaba nomohlela utshanga ngufuna amazibuko usolanga kumhla kwelikomo kwelamadoda kumhlabokomo balala bangakasengwa abahali abaqedwa wakwethu ngokomthetho sisekelo weSouth Africa sisenyangena amagugu okutshobona sigidinga ubuntu bethu sigidinga ubukhwari bekhethu sigidinga abahali bekhethu sigidinga namakhosi amadala abonzunza uhlungwana kaMsika Mhlanga. Ngiyavuma wakwethu lokho kuza ngemva kobana ngonyaka 1995 enyangeni kaKhukhulamungu mhlana amalanga ama-24 sizakhamuzi zeSouth Africa ubuhlanga ngokwahlukahlukana kwabo sithoma ukugidinga ilanga lamagugu lapho khona sasithi asizikhakhaziseni ngomrabho wekhethu indabuko yekhethu nelimi lekhethu ngombana ilimi lakho litsho ubuntu bakho. Nathi sisitshaba samaNdebele sinetshude elikhulu namhlanje ukuzifunyana sembethwe namkha sebhodwe zingikutani ezinye zazo ezithuthuke bezafika esigabeni lokubanyana zihlonitshwe ngeziqu zobudorhodera singatshobani nasingatsho isiphalaphala sakonomaziyani ihlophekazi lakwaMthimunye udorhodera uNothembi Mkhwebane ijalile esichotsheni udorhodera PP Sikhosana untangababa imbavumani umzukulwana kwaMasinda khula kokhatshiwe Branko Nkambule uFanfan nofanezile Machiyana intomba komsweswe. Singabakhohla njani abodorhodera Esther Mahlangu uBusayi Mathebula ikotani yekhethu Ntando Mahlangu uThuli Nduli nabanye abaningi. Ahake ngotsho njalo mntwana wethu sikufisela inyangehle yamagugu nigidinge kamnandi.